Unenchiremo ya serikali nene kubwatirana ni kiumbe kiria kia National Employment Authority NEA litikudirero ni gogoten bomo senator mochore kuri county ya Kisii muskegiro ruba bacha komorobero boko manyaba saiwe soke na kwirikia wiki wo chachtarikisano wikachtarikisano nemo asumorobero boko baira chinzi cha Michael eri kwenyorere meremo au ya maboko ni round ya mangana ye chensi fitayo ukubwatie bintu na bire go kwanda step by step kende getanga ni kwakera umwesumi wa girori ro bambu yamono asoko taretere gente kengo ne ke faida sabana abana baito angensa na batebire ndenga umwesimi kuna cha ichega iga kulinga na ba mindu na bateba ga iga ba Fred na cha ichega itarikisano ni itarikisano moja so bonge amaswali ali mo tegete ko boli momoboli riororo ko basabare ndenga abana baito moirwe so bonge na ande muapurae moja iga totegerebosa lakini muapurae na ande to sabange party eneo ya chire chance entangani yabo basi e chance emonyetika geko gara moje konya bantu okwebwatiri to konyore passport lakini singe serikali ya soireme moja iga mwesimi gwetu kairwete atobwatiri egara monyore passport boga ntinsi yesiku mbuya mono okwana umenyabo asinsemo ya tore bunge yabo basinigo bago kire omuroberiyo na kumwakira mbya muske glory roba asamagen dragon retsiko kara a ase ebungeyo asamali tanguru kurutu kerubo monya byasara bwetora twara ndo mwesimi goita magendo gitoko torentera ase kenyoro gito ase bobasi yaito ntunto ko ganyete ntoita yale kwa burayi men mubuna nto abasubati abakane ntu twenyorera lakini toko basaba mwesimi goita bwata magendero na aja sameta ali akwa na bangina na akwa na bagaka na arwe computer ali sameta asaba na baito bagande kwebundisa mangana computer nanyana bo niko baganira umuroberiyo okorekana senchero yo bwenda no bwasioko n'abantu beso kia sobonge eri kwirikia kono ndege ndege ko kia chiro mwesimi wa gerete to saba ke begento kere chenu ande ndege ko gewo za tu apurae nyana banga to kwa apurae ra to apurae ritu apurae to akori ande to chikonya na ande interview ne kale bosi to apurae to akora to moyeno mwana no so ndege rio kagenda lakini nene tu apurae ritu akori ando nyoro bochori one mwenge usene bitumeme zene chinsana ime to chikonya na bantu kanya bachori baisanira egento ndago manyi mweshimiwa egente kebe genuine kebe successful gwata bire bantu bakwa prae tigebo gwa prae kolia bana bakwimoke ke mambigo chabaje gwa prae kebe kere genuine unu wa prae omosara kitite bona ogo ikaransa ya soga karusa bantu bane bagakara altari ayo go ikaransa mbaro bari ogotuma bago chokochora banta bangao batapuraeti bono nigo bamwariganira muskegero roba ritukerio ere abanyako babago kwandrana mwesimi wa mbuyamono na ntoko galinti oche ground tokorore tokokwani mbuyamono na ritu abere tu amote mwesimi wa welcome ritukeria ocha gocha toba so bonge egara tokwana mwesimi wetu mbuyamono korpoteria oyo Minto TV kurwetora ebunge yabasi county ya Kisii retera na Pethual Machine.